Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Northern Alliance, LEV, Toss, Ziko kwambile koma mnandiso ise timakora toyamba ndio sanga kwambile ona unyenji umenewu ndikodi zo kwambile kachiwiri nithokoze abalaka kulo kumpoto mene mnandilandira pa agenda komanso kunidikira apa mpaka usiku ndikuti zikomo kwambiri. Ndipo oye ndikang'ana m'maso anu ndikuona chikondi ndikuza kuti mandikonda komanso mukuza kuti ndimakukondani kwambiri komanso ndimakonda kumpoto ndina abale ambiri achibale ambiri choncho ndilosangala kwambiri kuti ndabwera kuno komanso ndosangala kwambiri kuti amwene Fumbo, Victor Madiopa, Richard Soya, komanso ambewe abwera kuti tigwirizane kuti tonse tiyende limodzi ndi mtima umodzi mpaka pa 16 komanso kupitira pa 16 kuti after 16 tigwire ntchito imodzi monga na Jabe Muhango kuno napanga program 38 kumpoto pa 6 years zimene talamula kuno ku Malawi 38 programs ndipo ambiri tinamaliza ena sinamalizitwa alathamangisa mboma koma timaliza tikabwera pa 17 timaliza onse ena alakuzane kuti pakhala njanje kupita kumbeya phalaka izi ndizi kwa palibe chimene chachitika palibe awakunamiza intwe koma ife koma ine ndikalonjeza zimachitika ngakhale sindili m'busa ine koma ndikalonjeza
ndikaongeza ndimachita zimenezo. Ine ndabwera kuno masiku aziwiri. Choyamba monga mukudziwa kuti ine ku retirement pa zinthu ziwiri. One, ndifuna ndipulumutse dziko lino. Dziko la Malawi laonongeka, lavunda, lini chitupsa. Ife tichose chitupsa chimenecho kuti Malawi akhale ndi moyo. Apetamba na lume, aishowa yowoya iwo, adada, veko sheteka. Ay, apetamba na lume, barawa yowoya iwo, adada, veko sheteka. Yawoya woya. Ziko kwambiri mungananena choyamba ndifuna ndipulumutse dziko lino. Ndipo pa September 16th tipulumutsa dziko lino. There is no question about it. Akuchita zosiyana cha sabotage, kakudabere, nakutizo anakumana kumulanje usiku sama program kuti andite sabotage koma sizitheka. It ain't going to happen. Sizitheka zimenezo. Ndiye pa 16 ndipo musaziko lino. Chachiwiri ndifuna kumanga Malawi watsopano. Chifukwa Malawi amene ali pano ndi Malawi womvetsa chisoni kwambiri. Monga munamva kuti Malawi ndi number 3 pa anthu osauka pa dziko lonse lapansi. Komanso akuti mamayiko 193 Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Anthu osauka, opanda nyumba, opanda chakudya, opanda chilichonse, zachisoni kwambiri. Ibibuye zimenezo zitha. Ife tirere kukonza boma lino. Munga wina anena kuyambira ndakhazikisa timati Economic Rescue Committee. Committee imeneyo ya ma economists, ma businessmen, ya maliza ntchito tsopano. Ibibuye chakwera nyengo yakwana iyo. Mangani malundo chakwera nyengo yakwana. Ati mangani katulu. Ziko kwambiri. Committee ya maliza yalemba report ndipo ready kuyamba 17 September kujila implement report imeno. Choyamba, the first thing
ndi forex. First thing, pakhale forex kuyambira 17 September kuti anthu azipeza ndalama zakunja kuti azipisa ntchito komanso kuoda zinthu zakunja. Zimenezo first program ndi forex. Yachiwiri, ngongole zimene tili nazo zoopsa kwambiri zimenezo tiyamba kukonza right away kuti zimene tizikonze chifukwa tikupika mwezi uliwonse ma interest rate kuno kumalawi komanso kunja ndalama zambiri kwambiri. So those are two things zimene tachite. Pano programu osiyana-siyana amene tifuna kuchita kabwera mboma monga ena alankhula kale kuti tisinthe zinthu. Manifesto athu muwerenge ilione 6 chapters 90 pages, ili muchizungu, muchitumbuka ne muchichewa. Ngati mpeza I try to read it. Kwa manifesto yathu timati people centered. Nje kuti takita build kuthandiza anthu maka anthu amba ordinary people centered. Nje monga wina walankhula kuti program yathu ndikuti sinthe me chuma chimayenera mu Malawi kuti chose chuma ku Capitol Hill ibele kumamizi kuma desi kulikonse. Disi yonse ilande ndrama ndipo kafuna kumanga school, ka chipatala, ka nsewu, ka chanchanyi. Iwo azimanga chifanda mina maziwa mavuto ndiyalawo. Ndibibioye ndiyalawo komanso azemba ntchito anthu anderamo kuti anthu amizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita kulilongwe kapena ku Blantyre yayi koma azipita ntchito mizi menemo ndimene timati people centered development. The program yaikulu kwambiri. Chachiwiri, mafunzo education. Palibe dziko lingatukuke popanda education, popanda maphunziro. 1964 Singapore inangati Malawi the same osauka kumapa number 1 chifukwa education. I like to invest education. That's why he failed kunakuti kuyambira September sukulu ilakha yaulere up to secondary school. Yaulere kuti aliyense apeze mwayi kupita ku school. Ndipo nkalapeza ine makolo amene sakutenga ana kupita ku school ndatha nawo. Oh yes. Chifukwa ndi yaulere, so far there is no reason everybody must go to school. Komanso timati iko aliyense kaya ndi mwayi wopita ku school. That's why in February 2020 ku Rumbi Central Constituency nankha kumeneko ndinathesa nkhanya yakota nathesa ndinetu sena ya I face the quota, I support the quota. They would like to implement before we left the government 3/4 of the like that demand. Aliyense akhaye ndi mwayi wopita ku sukulu khatika nthalire kakwa Goliati kakuphalombe kakuntchinji palibe kanthu. Aliyense akhaye ndi mwayi, so there's equal opportunity, no more quotas. Zimenezo nathesa ine. So
Chachi ndichimenecho tichite zimenezo. Now za project osiyana madi osiyana mungani na ena jabi muhango tichila maprogram akulu kuno kumpoto ena tinayamba kale manga program ya madzi madisi onse ku northern region tinayika madzi mukumbikira kuti ena achipanchina amana empowerment kuti anthu akumpoto saina kuti awandire madzi mukumira zimenezo simukumbukire ndiye mwakumbukire pa 16 chifukwa zoyipa kwambiri kuti anthu akumpoto saina kuti awandire madzi. Ife takita madzi all this kumpoto. That's one example. Wanso zipata zosiyana misewu osiyana jete kuja kunkarabe nakita zimenezo tipitiriza tikabwera mboma ti plan yaku for example to turn Nzuzu into a new international city. Nzuzu ikhale mzinda weni komanso wa misewu yabwino no misewu yathala muno mu Nzuzu nina madundine kupanga athala muno mu Nzuzu inali yonse adoti tinama. So we'll do that. Nzuzu upgrade komanso tikufuna kupesa industrial sector kulikhale ngati ku Kanengo makampani osiyana malawi kumasa kuja abwere kuno kuzakita invest ku Nzuzu ta mafactory osiyana kuti anathu apeze ntchito achitira ntchito kuti umphawi uthe. DPP oye zimenezo ti program imeneyo kwa misewu. I would like to have a Western Highway so kuti traffic tikonze traffic ikhale bwino mu Nzuzu muno komanso achinyamata. I promise you kuti ndibweza ku international stadium ya international standard. Osaka this crumbling stadium yapa no yoti samanyazi akitamanya tiguma emeja tibila diga international standard stadium and I promise you I don't know if Kajroika is here. I promise you the youth center will be completed under my will be completed. Chukwaso the program yokuti anyamata constitution ilonse kalani chete jengo njala pita adada mijengo yawo apita yawo ya iya ati kalani chete pita yawo ya apita yawo ya ada yawo ya. Thank you. Here we go, yeah. Mukundimva uko? Okay, so kwambia ino kujenda ndipepese kwambili pa agenda kuli microphone inaonongeka ndiambi sana conversation na kwankula. I think this time you can hear me. As I say, my program osiyana muno achinyamata komanso kudalisira mpira ni maseo osiyana. It's very, very important. And achinyamata azizwa azikali maseo osiyana kandi mpira kandi football kandi chai azosiyana tennis. I was not that good at sports. I would say Guru Gondo and I, we both were not good at sports. We spent our time in the library. We were not good at sports at all. But I used to do wrestling.
David boy. Can you hear me? Now ndiri ku secondary school wrestling. Maziwa wrestling. Maziwa. Osaka ya America ijaya. Ko ya kono. Kumangina muntu kungwesa pansi. I was a champion of that. I was very, very strong. That's why at the age of 85, I'm still very, very strong. I can even wrestle. Any one of you. I can wrestle with any one of you. Oh yeah, yes, I'm wrestle. One day I was telling my friend Isaac Chenga, I told him that I can knock him down in the third round. David boy. But on a more serious note though, I think it's very, very important. Today I am as kind of sports. So sports is good for everybody. Everybody mind, it gets them out of trouble. So we invest a lot of money in sports. As you know, in AO, the UN champion were youth and women. I don't know if you know that, but I'm a global champion. UN for youth and also for women. So I think the UN saw something. Without my age, they asked me to be champion for youth. So under that program, I worked in many, many countries, assisting programs through the UN. I'm a youth, so is mine. That's why here, I'm saying that, we'll do that, set aside money, drama, that Nyamara, Ngongole, Azmai Ngongole, Aziba Ngongole, Komanso, Drama, that sport. Izmezo, Tizachita, Pasogoro, and finally, in a Fakudi, Zibatu, Libida Pasogoro, the deputies, DBOA program your community technical college. Deputies constituency on 229 constituency. Mukare Technical College. Now, deputies, I know these people actually downgrade my college just for in the numbers mezo. Actually downgrade. Kwa palibe ziko. Linga pide basogo. Popana technical people. No country in the world can develop. Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So, deputies menezo, komanso program yotanza antu, nyumba, mara and strength, deputies. Continue with that program. Coming na choka mboma, namanga 15,000 houses. I think in 5 years, when I live in 2030, I'm hoping to get 5,000 to 6,000 houses. And I want when the next DPP person continues, as I'm alize, with everybody in Malay Mono, as a kind of nyumba donta, kapena yama uzu, kapena yadoti, zimezo isakire. Koma, kudi zon sejmezi jidike, Afrika nonse mukavote, tamra zimezo, mukavote, kaina mnagulisa uje yanuja. You are still in the book, Zinaruin book. Muka vote. Akaposa ndalama, tenga ndalama. As somebody said, Pari Moon was go up and summoning Angakay ndalama. Pari. Gakaya Arani Pasain and Drama, I am saying, Nitang God. Hey, Nitang and Daman. Come Sinda vote. Come Nitang and Daman, man. Demutenge. Koma mukavote. Koma swauza ntamizi
achikulire kaovutika kaodwa kunitumuza atenge siku imeno kapa njinga kapa chani kuna kavote kaya kudwala mapasi panado kuli akavote. I want every person akavote chifukwa chida chanu ndi vote, chida chanu ndi vote kuti tisinthe dziko lino ndi vote basi. Ngati simvota nde mupita ngati zinthu zimene zizi. Ine I want this country ikubwera ku one party system, mukuona ndo ikubwera kwa nthawi ya chipani chimodzi. Sitingaowe zimenezo ayi. Tifuna kuti anthu akhale ndi ufulu, anthu asamakhapidwe, kuti munthu akalemba pa intaneti asamangidwe, okanazina asamangidwe, kuti khale ndi ufulu umene tinali kale. So it's very, very important kwambiri kuti nonse mukavote. So ndima amenewa ndikuti osangala kwambiri kukuonani kuno kwanso kuona nkhope zanu zosangala kwambiri. Ine ndosangala kwambiri. Tizabwera kuno after the election. Tizabwera pamenepa after election like that celebrate the victory yathu. Koma pakaiba chofunika the next 3 weeks. Please everybody mupite door to door to door to door. Koma yonse mupite mukauze anthu kuti akavote. Mwauze fatanga avote DPP. Mwauze zabwino za DPP kuti avote zimenezo. Please ndikupe pa nonse please from today. Musakale kumuzia muyende madera onse muno muzulu kwako onse ku northern region. Ndima amene andikuti zikomo kwambiri ambaye udasa nonse zikomo kwambiri zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.